Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн лӕггад кӕнын райдыдта Мыртазты Мӕдинӕ. Нудӕсаздзыд чызг кусы Заманхъулы астӕуккаг скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Алы урочы дӕр цымыдисаг хӕслӕвӕрдтӕ алы скъоладзаумӕ лӕмбынӕг цӕстдард. Уыцы миниуджытӕм гӕсгӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕг йӕ куыст ӕрвылбон аразы. Зонындзинӕдты рухс фӕндаг амоныныл чи ныллӕууыд, уыимӕ фембӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Зонындзинӕдты бӕстӕмӕ сывӕллӕттимӕ балцы кӕй цӕудзӕн, уый Мыртазты Мӕдинӕ зыдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Фӕндыд ӕй ахуыргӕнӕг суӕвын. Йӕ нысанмӕ цыд хъӕддых къахдзӕфтӕй. Фыццаг хатт сывӕллӕтты размӕ куы рлӕууыди, уӕд ӕй зӕрдӕйӕ банкъардта, ацы фӕндагӕй йын фездӕхӕн кӕй нал и, уый. Фыццаг бон сывӕллӕтты хсӕнмӕ куы рбацыдтӕн, се хсӕн куы рлӕууыдтӕн, уӕд мӕм цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ, ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ мӕм уыд. Ахуыргӕнӕджы дӕсниад гыццылӕй цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, стӕй хъазгӕ дӕр-иу кодтон ахӕм хъӕзтытӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг уыдтӕн, цӕгыл мын скъоладзаутӕ мӕ хъазӕнтӕ уыдысты. Мадинӕйыл цӕуы 19 азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты студенткӕ у. Кӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ацы аз фӕуыдзӕн каст, уӕддӕр кусы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Йӕхи сабитӕм ӕнгомдӕр ӕрбалвӕста ӕртыккӕгӕм курсы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Йӕхӕдӕг дӕр ацы скъолайы рауагъдон у. Бӕрӕг уыди, рагӕй дӕр йӕ дӕсныйадыл куы фӕхӕст уа, уӕд дзы рауайдзӕнис Хӕйттӕй мӕнӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг ӕрыгон уӕвгӕйӕ, бӕрӕг ыл у, йӕ зонындзинӕдтӕм куыд тырны, уый, йӕ урочыты куыд пайда кӕны нырыккон методикӕтӕй, архайы алыхуызон цӕстуынгӕрмӕджытӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр цымыдисдзинад гуырын кӕны йӕ урочыты. Нӕ кусӕнуӕттӕ бынӕттӕ сты фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕмӕ йӕ уынын, куыд зӕрдиагӕй кусы сывӕллӕттимӕ, уый. Мадинӕ сывӕллӕттимӕ ӕцӕгӕйдӕр кусы зӕрдиагӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрвылбон фӕскуыст сӕхимӕ куы рбацӕуы, уӕд райдайы хъуыды кӕнын, райсом ахуырдзауты цӕмӕй сцымыдис кӕндзӕн, ууыл. Фӕндаг та зоны алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр. Сывӕллӕттимӕ куы сӕ уарзай сывӕллӕтты, уӕд ӕнцон у семӕ кусын. Куы сӕ ӕмбарай, уыдон дӕ куы ӕмбарой, уӕд семӕ ӕнцон у кусын. Мӕ хӕдзармӕ дӕр куы рбацӕуын, уӕддӕр фӕхъуыды кӕнын, мӕ райсомы сын цы урок радтон, куыд сын ӕй бацамонон, хуыздӕр цӕмӕй хуыздӕр бамбарой. Цымыдис нын уыди, цыма сывӕллӕттимӕ йӕ уарзт ӕмзӕрдион у. Фӕсурок цалынмӕ ахуыргӕнӕг къласы нӕ уыди, уӕдмӕ сӕ бафарстам сӕ ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Нӕ ныхас рауади ӕргом. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сын раздӕр ӕндӕр ахуыргӕнӕг уыд. Куы базыдтой, ног сӕм ӕрбацӕудзӕн, уӕд сӕ фыццаг тас бацыд. Нӕ ахуыргӕнӕг алчидӕр нӕ уарзы, Алцыдӕр иумӕ фӕкӕнӕм, хъӕртӕ-ну нӕ фӕкӕны. Мадина Муратовна у рӕсугъд ӕмӕ зондджын, йӕ урочыты дӕр нын бирӕ цыдӕртӕ нын бацамыдта. Ӕрыгон ахуыргӕнӕг нырма йӕ профессионалон рӕзты гуырӕнтыл ис. Дарддӕр дӕр ӕй фӕнды йӕ райгуырӕн скъолайы кусын. Зоны йӕ, ацы фӕндагыл цӕуын ӕнцон нӕ уыдзӕн. Зӕрдӕ дары, сабиты зонындзинӕдты бӕстӕмӕ хонынмӕ йӕм хъару кӕй разындзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.